Mawrhuiq hawr-eu mawrnyir-euq garkawv ardeuv yaef. Mawrhuiq mawrnyir yarkhaq ja-eu. Mawrhuiq arbawr nae zafkale ghaq nar, Mawrnyir-or, arnyaf tiq ma baw zaq khawf, yawqha-euq jeuq yawqha ca laer baw-ir shaw-euq mirnae, ngaq-euq zaq khawf nawq nae bi gar saef jir, ngaq-euq miqzaq khawf nawq nae tiqsaef-awr cafdzaq-euq mirnae, arnyaf nawr myawkaq yarkhaq ya ja-eu nga laer aer-euq mae. Maqja-aer maqghae nya nar, ja-awq tawrdov laer mawrnyir aernaeq-awr, mawrhuiq-aq, armyawf sanqpanq sanqma geuf-awr jawr-eu deuq-anr kur-ir-euq mae. Mawrhuiq irdzeur nar, mawrnyir-aq, shmr tuiv ner-awr laeqhmq taq-euq mae. Armyawf yarkhaq ja lar-eu laer larkeuv jir nar, mawrnyir nae shmr puiv ner taq-euq baf-awr, armyawf-euq dawqkhanq-anr jeqjeq-aer tae nar, armyawf khoerdeuq-aq, guvdui dui-ir-awr, cif cir myaef myaer caev ghof jir-euq mae. Khoermirnae, iqnan keuvni armyawf dawq gha baw-eu mae.